Gadan ang sarong construction worker makalihis na suminemplang ang piglulunada ng motorsiklo sa Sitio Tagbak, Barangay Quezon, Bagamanok, Catanduanes. Alas 8:15 nin banggi kanakaaging Lunes. Binisto ang biktima na si Chester John de Guzman, 28 anyos, residente kan Barangay Bagatabao, parehong Banwaan. Sigun kay Police Captain Jerome Dispuig, ang Acting Chief of Police kan Bagamanok MPS, pauli na kuta ang biktima sa saindang residensya. Alagad mantang pigbabaybay ang nasambitang tinampo sa daipa maaraman na rason. Nabangga kaini ang saro sa 5 hobenes na nagdaralakaw sa gilid tinampo asin pauruli na kuta sa Barangay Quezon, pareho man na Banwaan. Huli ka ini, suminemplang man ang motorsiklo kan biktima hasta sa makatama ang likod kan biktima sa barikada. Ipigdara pa man kuta sa Viga District Hospital ang biktima, alagad binawian man sa nanin buhay. Ang alleged ni ma'am na nakainom yung driver according din po sa pag-indicate sa ng pulis. At ganoon na rin po ma'am, medyo nagmamadali kasi maulan po nung time na yun. Siguro nagmamadali siyang makauwi sa namin. Mientras tanto, maswerteng minor injury sa naman ang sinapo kan sarong nabunggong persona. Sa presente, pigbibilaran na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Dapat nasa kondisyon ng kanilang katawan sa pagmamaneho. Saka magsuot na rin po ng mga protective gear gaya ng helmet para sa karagdagang safety po nila sa pagmamaneho. Para sa mga baretang tatak Bicol, Ann Fabular.